Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 26 tarík Októbar 2025. Aijjar hóboror surhí. Mog hátiyar dóijje Dyer Inkar Fortified Rightor statement. Malaysiar hókumotor aros Bormar military ASEANor mitinor modde uiththó no dibor. Mog hátiyar dóijje Dyer toiyari Rohingya ókkolore military training dibar aros. ARSA Mog hátiyar dóijje Dyer larar hámla. Bormar military búrore mani no loibor ASEANor hañsé dorhás. Malaysia zaibar kucíc Bangladecor hókumotor hátot Rohingya gireftar. OICr elan, kuduroti musibotor mukabelar fanir modotor toiyari. Aijjar hóboror kúlasa. Insaniyotor hókor dái Fortified Rightsor zimmadar Matthew. Insaniyotor hókor dái Fortified Rightsor zimmadar Matthew torfóttun Arkan Stateor bútore Mog hátiyar dóijje Dyer torfóttun Rohingya, Hindu, Rakhine edde oinno koum ókkolore bola zuri mojbur gorí ham horos gorár héndilla beca beci zulum ókkol gorédde héndilla sóbut ókkol lot faiyé dé híyanore statement elan goríyona Mog hátiyar dóijje Dyer torfóttun Fortified Righte statement nelaiyé dé híyan gollot ar héndilla noiya mabala ar híyanore furafuri muhálek abas tuli híyanore inkar goijjé buli yó Mog hátiyar dóijje Dyer torfóttun elan gorédde híyanor fúañtena héndilla Fortified Righte noiya ekkán mabala diyóna héndilla koum zator bútore fózat edde duniyar muúntu beizot óibolla de, izzotore fálaibolla de, duniyar muúntu Mog hátiyar dóijje Dyerre hosúrban banaibolla Fortified Righte kucíc gorér buli yó Mog hátiyar dóijje Dyer statementor modde elan goijjé dé híyanor fúañtena héndilla Arkan Stateor bútore koum dórmo zat forók no gorí fottí zonore ekkuilla right di aiyér buli hoi Mog hátiyar dóijje Dyer statementor modde elan goríle yó Fortified Righte statement nelaiyé dé híyan furafuri misá noiya mabala buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. ASEAN decor sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun Bormar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingore héndilla ASEANor fañssán corotor uore furafuri gorí ham gorí zaibolla aros goijjíl dé mabala híyan no gorónor zoriya Bormar militaryr uore ASEANor boithókot uiththó no dibou buli yó Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena muúmikká ASEANor fañssán corotor mabala híyan kamiyabir torof ói zaibolla muúmikká muckilot no tákibou buli yó Malaysiar Foreign Minister Hassanor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena muúmikká héndilla Bormar mabalare ASEAN loi miliyóna zoldi hól gorí zaibolla de, sóiyi democracy boni aibolla de, héndilla Bormar bútore decótta dái beggín loi miliyóna bút gorí zaibolla buli Malaysiaye dorhás goijjé dé híyanor fúañtena ehónor thaimor modde militaryye bút gorédde íba kanunor torof, sóiyir torof noór buli yó Malaysiar hókumotor torfóttun de ASEANor torfóttun perecani de hosúrban diyé dé asé. Yián óiye dé ASEAN Report. Myanmar Arkan State Mongdor elakar modde héndilla kessú Rohingya ókkol miliyóna Mog hátiyar dóijje dé Dyer bol estemal gorí héndilla ARSA de RSO loi hát asé buli hoi Mongdor elakar modde Rohingya ókkolor youth ókkolore óiya noiya mabala diyóna héndilla zulum edde thiañ foicá ókkol gunári ókkol beca beci lor buli yó héndilla Mongdor bútottin Arkan Times modde perecanir sáñte report goijjé dé híyanor fúañtena Mongdor area modde Mog hátiyar dóijje dé Dyer torfóttun fara zimmadarore boithókot dhakiyóna mumikká héndilla fottí farar bútottún 200r uore foijjonto Rohingya ókkol mumikká military training de hátiyar training or modé ham goríbolla buli manúic diya foribó buliyó Mog hátiyar dóijjore daittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañtena héndilla Rohingyar youth ókkol nizor janoré basaibólla buli Bangladecór modé doriya farai zaibolla kucíc gorédde hálotor modé kessú Rohingya ókkoloré gireftar gorédde híyanor fúañtena Maungdaw, Butidong adde Ratidong adde oinno cóor elakat asé dé Rohingya ókkol bicí dhorot sintat asé buliyó Arakan Times or modé report goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modé Shwebohu hóde zaga híyanor hañsá hañsá Mog hátiyar dóijjore dhaiyédde Rohingyattur hottún hátiyar dóijjore dhai freedom fighter ARSA loiyóna becá becí larái óiye buliyó Maungdaw elakar bútottún Arakan Times or modé report goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla ARSA de Rohingyattur hottún hátiyar dóijjore dhai ARSA-ttur hottún Maungdaw elakar area modé héndilla din bodin hámla ókkol gorí aiyér dé ibát Rakhain ókkol héndilla Mog hátiyar dóijjore dhai ókkol becá becí sintat asé dé híyanor fúañtena héndilla Mog hátiyar dóijjore dhaiyor manúic public tin zon ARSA-ttur hottún dóri loigiyói buli hoi Mog hátiyar dóijjore dhaittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañtena héndilla manúic ínoré tuaibólla buli Mog hátiyar dóijjore dhaiye operation solaiyé dé ibár modé larái óiye dé ibár modé hozon moijjé hozon gáli yían aijjó sáf gorí zana nozaileyó ARSA laráir bolbola din bodin Maungdaw area modé bari aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing ottur hottún Bormar bútore 2025 December modé decór razar president bút gorí zaibo buli hoi elan gorédde híyanor fúañtena military ye bút gorédde ibá decór bútore héndilla nizor power ore thikaibólla de military ye decíttar uore adamabazi gorí power kuf gorí bút gorédde ibáre honó hálotor modé mani noloibólla de ar híbare inkar gorí zaibolla buli Bormar decótta insaniyotor hókkor dhailla ham goré de héndilla manúic 300r uore foijjonto miliyéna ASEAN edde, UN edde, héndilla international dhair hañsé Bormar military bútore nomanibólla de ar híba bút íba sóiyi torof, democracy torof noór buliyó 300r uore foijjonto dhaiye sign gorína ASEAN or hañsé dorhás gorédde híyanor fúañti mumikká military bút ibá ziti faredde óile decóttolla aró becá becí luksán edde kún hórabe zulum bari zaibor asé buliyó insaniyotor hókkor dhaiye ASEAN ore aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN report. Myanmar Arakan State edde Bangladecór kemor bútore zulumor hálotore bordac gorí nofarí nizor janoré basaibólla buli héndilla dalalor cíkar óiyena border line e Malaysia zaibolla toiyarit loilde héndilla Rohingya 40 zonor uore foijjonto Bangladecór BGB torfóttun gireftar goijjé buliyó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Ar Rohingya ín dalalor cíkar óiyena tará Malaysia zaibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya dé híyanor fúañtina. Muúmikká héndilla zará dalali gorí mabola hínor modé hát asé hítararé talac gorí action loibó buliyó Bangladecór hókumotor BGB torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla Rohingya ókkol dóra háiye dé ítarar uoreyó fulicor torfóttun talac gorína muúmikká mabola loiyéna action loi zaibou dé héndilla hálotot dehá zaileyó Arakan State edde Bangladecór kemor hálot din bodin hóraf ói aiyér dé híyanor fúañtina Rohingya ókkol nizor janoré basaibólla buli héndilla atarafot decót zaibolla din bodin kucíc gorédde becá becí asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh report. OIC, Organization of Islamic Cooperation, daittor hottún Héndilla ehónor thaimor modé gorífor hálot ódde becá-becí manúic ókkol din bodin bari aiyér. Faní loiyóne becá-becí omilor hálotor modé asé dé. Héndilla manúic ókkol muúmikká sáf faní dé, héndilla zorurot lage dé sis ókkol faibolla bóli OIC torfóttun héndilla boiçókot mocora goijjé dé íbar modé Kingdom Saudi Arabor hókumot ódde, Ijiptor hókumot ódde, héndilla aró OIC dhayor zimmadar ókkol loi mocora gorína Folostin Gaza dé héndilla kudurotir mosibotor zoriya faní loi omilor hálotot duk fadde, héndilla manúic ókkole faní dé dabai ocúd dé zorurot sis lage dé héndilla híinoré furafuri faibolla ar gorí zai faribólla bóli 2025 ódde 2027or bútore muúmikká sáf fanir uore ham horos dé héndilla zorurot lage dé sisín di zaibolla dé Gazar modé yó modot foóñsaibolla bóli OIC torfóttun mocora goijjé dé híyanor fúañti yóna ehónor thaimor modé kudurotir mosibot dé loráir zoriya becá-becí manúic ókkol héndilla tokolifor hálotor modé asé hítarar uore diyan di modot gorí faribólla bóli toiyarit loibo bóli yó OIC torfóttun faisala goijjé. Yián óiye dé OIC riport. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla entazar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.